Tini bo para o kaibwswk voter rok tini Tipra Motha o bana rom phaikha? Tini o jaga o Tipra Motha bubagrano hamjagwi Bishnu Debbarma para o eight family ni borok tini join khai phaikha. Chwng aat hinkhe aat no sanai, 80 hin saglak, 8000 hin saglak. Aat family ni borokno tini oro joining khai phaikha. Borokno belai khe khabai lamsogo. Tamni hinkhai dophao, dophano hamjagwi tabuk sichanani jora, manthaino sanmani jora bwle. Tabuk phaiya, tabuk thansa wngya, pal baksa wngya khe buphuru wngnai ba. Hoito rajniti ni madhyami phano wng situng, tophano thansa khaiwi chwng chini manthai se sannani ba. Amogwi borokno khabai khukbai lamsogwi ang borokno bo ani congratulations yapharwi dophani samung borok bo khainai kokno phuarwi talangnai hinwi ang kha khai borokno tini lamsok pai kha. Tini je phainai rok lai thangnai tongra situng. Tophano bubagrano hamjagwi phaimani ba, abo se kotor kok. Tamni hinkhai keboni against o sawi to chwng oro borokno ringwi tongmani ya, eba khai borokno chwng obo hai rinai, obo hai rinai hinwi kok riwi tongmani buya. Bwskango naharmung tamo, abono naharwi se borokno chini jeswk mansak capacity ni bising chwng borokno buji riwi chaitokmani bisingtwi phaimani ba, borok tini sabai khe phaimani bagwi borokno teisa hambai rwkha. Agi bo party tongmani? BJP. Tini Tipra Motha o nini yaktwi khorok bwswk voter tubui nwng tini join khai phaikha Tipra Motha o? Wngko dopha o phaikha. Raja ni ha wngko hamjagwi. Nini yaktwi khorok bwswk no tubui phaikha? Asto poribar 24 voter. Bo par Bishnu Debbarma para. BJP bodol no yakarwi phaimani tak Tipra Motha phaiwi bwswk jora tei samung kaham khlai mano hwnwi chongwi naharkha? Abo to kaham no wngnai, raja ni wngko tei Maharaja raja ni bagwi khaina hwnwi phaikha jokhon kaham no wngnai. BJP. Ani barja wngko tongmani Kistamok.